Здравствуйте! С наступающим праздником! Мохначевскайдар дьиэ кэргэни бу сарсыардаттан үтүө-мааны тылынан үһүс нүөмэрдээх балыыһа үлэһиттэрэ уруйдаатылар. Хирург уонна терапевт идэлээх ытык ветераннар чахчы доруобуйа харыстабылын тумус туттар дьоно. Желаем здоровья, счастья и благополучия! Биир түөрт сыл усталаах туоратыгар төһөлөөх элбэх киһи үрүҥ тыынын өллөйдөөбүт Иван Мохначевскай уоттаах сэриигэ 1944 сыллаахха ыҥырыллыбыта. Бастаан пехота чааһыгар, ол кэннэ танковай полкаҕа сулууспалаан Австрияҕа, Венгрияҕа, Чехословакияҕа сылдьыбыта. Өрөгөйдөөх Кыайыы умнуллубат улуу күнүн Прагаҕа көрсүбүтэ. Ураа хаһытыы бөҕө бүтүннүү хонууга таххан ытыалааһын бөҕө просто халлааҥҥа бэйэ-бэйэни поздравляйдааһын бары куустуһа үлэнэрин үөрүү көтүү бөҕө буолла. Онтон Надежда Николаевна Аллараа Халымаҕа күн сирин көрбүтэ. Өстөөх саба түһэр кырыктаах кэмигэр 11 саастааҕа. Онон улахан дьону кытта тэбис-тэҥэ сыралаһан, кыайыы туһугар кылаатын киллэрсибитэ. Балык аҕалаллар балыгы ыраастыыгын эҥинниигин барытын ону сорох балыгы туохха подвалга түһэрэллэр эҥинэ ону барытыгар көмөлөһөбүт оҕолор бары. 1905 сыл очотооҕу эдэркээн дьоҥҥо умнуллубат бэлиэ кэм этэ. Надежда фельдшерскай-акушерскай оскуолаҕа иккис кууруска үөрэнэрэ. Онтон саллаат Иван Мохначевскай саҥа киирэр. Түөрт сыл биллибэккэ устан салгыы Благовещенскайдааҕы мед-институту бүтэрэн ыал буолаллар. Түүн күнүс диэн аахсыбакка дьон-сэргэ доруобуйатын туһугар түбүгүрэллэр. Ыччаттарга самое главное доруобуйа, үөрэнии, специальноһы баһылааһын уонна үчүгэй дьоллоох олоҕу. Самое главное доруобуйа биллэн турар. Биһи быраастар быһыытынан доруобуйаны эрэ тохтубут маҥнай маҥнай туруорабыт. Чурапчы Аллараа Халыма ол кэннэ республикаҕа үйэ чиэппэрэ устата кылаабынай хирурунан сылдьыбыт үтүөкэннээх эмчит уонна кырдьаҕас саллаат Иван Мохначевскай сайын 90 сааһын томточчу туолуоҕа. Онтон бу күннэргэ 59 сыл эн-мин дэһэн бииргэ олорбут олоҕун аргыһын кытта Улуу Кыайыы бырааһынньыгын үөрэ-көтө көрсөллөр. Екатерина Носова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.